ese viejillo trayendo las cocas. Graba. Graba cómo sirven la coca. Dame mi vaso. Dame mi vaso. Yo voy a servir la coca. A ver, vamos a servir la coca. Nada más que me da un poco de penita. ¿Dónde está la coca? Ya. Hola, papu. Papu. Mira, ese mío está acá. Ven, grábame. Grábame para servir la coca. Voy a cortarles.